Dak neli channel pen ajok ladak 26 Duarbagori constituency arlo nelitum dak Dorapchom Baptist lapen iji la chete bokbok lo. Lasi pini dak neli ladak Dipluso Baptist Church amonit along sitame neli nanghumrilo. Lasi non pini pen nini vet lo ho. Lasi pini ke bojar, pini ke Christmas bojar chopo. Lasi pini ladak sitame, ladak Dipluso amondoli along sitame, Baptist Church along sitame neli labangso pini alangtum kesi kedang lapen alangtum ko-an angdeng si non chesik tanglo ma, lapen kopipi asonsi chesik tanglo ma, labangso aputhak alam neli chilehur pen karjuponji aphan nanglitum nanglangdunnon labangso video. Lasi alanglitum dak mondoli dak Dipluso Baptist Church amondoli ke atum aphan tame neli the theni alam arjuponji aphansi neli dak non pangcheng ponpo, la nangtum arjudunnon. Bang kesik ma kesik lo jo. La nangli purhi, nangpurhidun de ho. Palang mepik di. Flag ta palang mepik, kardom pulo pu ketok ke jo. Lapen non sikbomlo jo. Ako lapu abang ke nangbiri tha he, lamso. Purhinon jo, latum ketok palang mepik jo. Ako lapen athak ketok halo, hadak lake mondoli amen lo. Lapen ako pu lake pastor lo, pastor ta jo, dokok ke abang ke ekdom kesi kedang dun jo. Lapen lapu la alanglitum ke church ahem non ketangpo pulo jo. Baharia church ahem. Palang me-o-an jo. Alanglitum sakuri pu ta ave. Lapen alangtum contract pu lason keklem abang ta ave. Sitame alanglitum amethang aning ajakong pen an pensi alanglitum ke labangso church ahem ke chikim ponlo. Pen sorkar pen asapso pakerap do tahai, sitame jasemet abang latum abang ke kabor-i abang ke alangtum methang pensi bor-i ponlo, non tai dokdok lo, lasi ketang peme aphan ta nanglitum sitame ahem tame arnam hirjume hangpitha. Alangtum ladak nonsi hem kimi, girja hem kimi lo, lasi jo. Si non alangtum aphan ako the theni alam arjupon. Tolong solo pastor aphan apor pitha ya. Non pastor aphan arjupo. Nangli men chethan tha pastor. Neli men ke Khoya Ronghang. Lapen nangli mondoli along don ko-an dolo? Neli mondoli non latest abang ke don 44 an le le. Don 44. Lapen la don 44 angbong pen labangso church ahem ke nanglitum methang jongjung pensi kachikim lo ke? Nelitum jongjung pensi chikim lo ke. Lapen ako la pining la 25 Christmas abang ke nanglitum ha kecheng pen kejut adon adon agirja kedam lapuson tang pamelo ma? Tang pamelo. La tuvi an ke pajutlo. Tuvi an ke pajutlo. La Christmas kero ke. Lapen labangso kedam bom ahut komane abang nanglitum a-group angbong akeso det do ma, ma joike pen thang kesiksa kave pen dolo? Thang kesiksa ave. Thang kesiksa ave. Kadokave keru kethai, kadokave Christmas kero ta mane dim klong kadokave nangpek peme peme si nelitum ning arong pensi pajutonglo. Pajutong pamelo. Pajutong pamelo. Arnam hirjume ke. Pen nanglitum pini abang ke Christmas abojar. Oh, pini abang Christmas bojar lo, lasi non ta dak ako la gate abang bonaidunde lapu ya. Oh, lapen nanglitum edon pen la don 40 ko-an ba? Don 44 an. Don 44 angbong pen nanglitum adon tin lapusonsi kachirung ma, mate mane abang chechakdut lapuson dolo? La gate abang ke chechakdetlo, edon ahem la, gate. La building a-president barim lo. Oh. La Sarsing Terang, alanglisi chipi la gate abang ke chipidetlo. La gate abang ke di ho? La gate an ke alanglisi, alangli thang akhi pensi, ne, neli pen apidunlo. Pidetlo. Lapen edon pen ko-ansi kachirunglo nanglitum? Nelitum adon kali anut. Anut si. Pen 200 sitame ako la hemtun inut pen abang ke 300. Nangli no 300. Bang sirkep do pulote bang nerkep ke 200 lo, hala inut bang 300 en. Acha, ako lapen mane lason mit jongjung pen kachechak do ma? Jongjung pen chechak dopik, la non halapu pi kebeng api aphan ta non anuttin si 2000, 1500, 500, 600 lason ta nangpidun nang dopik. Kalang. Lalok ta 8000 neli. Oh. Ante Nanglitum ok lin ko-an si budget lo lapen pipi ok si budget ponlo? Nelitum la non mat ke local si hang la ta local ta chechak re. Bang la nimarli atum he. Edon ejon apu jon pho ne jon throk ne chechak le le. Lapen la longhong ok abang ke kachirung na he. La lin konter si pusi. Non nelitum budget ha. Non longhong abang jon thom an longlo. Tame jon abang kamo 1 tarik aphan bikoklo, la jon ni abang non thut po. Mano an thak thudak lang. Thak. Mo ningkan kimi aphan than non Christmas aphan de di. Lapu. Lapen kadokave ta la don phlikep ra phli. Phli aphan ta kami phone ke di. Ne phone me, ekdom.